Tallinna vanalinn, Euroopa üks terviklikumalt säilinud keskaegseid linnakomplekse, mille looklevad tänavad, väärikas raekoda, taevasse kõrguvad kirikutornid ja sadad ehitiste veetlevad detailid moodustavad kordumatu keskaegse miljöö. Selles keskkonnas võivad meie järeltulevad põlved tundma õppida aastasadade pikkuse kultuuri keskseid esteetilisi, eetilisi ja vaimseid väärtusi. Kui saabub aga öö ja Tallinna vanalinna tornide kohale laskub pimedus, siis avaneb meile hoopis teissugune vaatepilt. Me oleme Viru tänaval, meie vabariigi esindus tänaval. Ükskõik, kuhu suunda, siit ei vaata, leiate te ees mõne stripiklubi. 50 meetrit mööda müürivahe tänavat sinnapoole, 50 meetrit mööda müürivahe tänavat teisele poole vastassuunda, seal leiduvad stripiklubid. Samamoodi vaatab teile mannekeen vastu kohe Viru tänava algusest ja burlesklubi siin ning samm edasi on kolmas Viru tänava klubi. Ühte kokku leidub vanalinna stripiklubisid 13 tükki ja on põhjendatud kahtlus, et nii mõnedki neist tegutsevad tegelikult prostitutsiooni asutustena. Kus me oleme? Kas me oleme prostitutsiooni pealinnas või oleme me Eesti vabariigi kultuuri keskmes? Praegult on tegelikult olukord muutunud väga keeruliseks, sest puhtalt niisuguse elementaarne lõbuäri tuleb nii tihedalt peale, et me ei oskagi enam oma lastele valida teed, kuidas jõuda koolini, nii et nad seda vanalinna keskkonda tegelikult tunnetaksid. Ja meie lapsevanemad ja hoolekogu on selles asjus ka pöördunud tegelikult Kesklinna valitsuse poole. Jah, eelmine aasta, kui see küsimus hoolekogus üles kerkis, siis ma ka eksperimendi korras tegin väikese tiiru siin ütleme 500 või 700 meetri raadiuses ümber meie kooli. Käisin läbi kõik tänavad ja lugesin kokku 12 sellist asutust, kus siis ütleme see visuaalne pool selgelt viitab tegevusele, mis seal sees toimub. Lisaks hoolekogule pöördus Tallinna linnavalitsuse poole ka meie õpilasesindus täiesti omal initsiatiivil, ilma et meie oleks neile seda nagu palunud teha. Tegelikult jäid selles mõttes tulemusteta, et me saime küll väga kenad ja murelikud vastused kesklinna valitsuselt, aga seal oli ka öeldud, et tegemist on toidukohtadega ja nendel nagu puudub õigus reguleerida nende tegevust. Ja sisuliselt jäi kõik samaks. Et juriidiliselt oleks nagu kõik korrektne. Juba aasta aega tagasi, eelmise aasta oktoobrikuus, oli eetris pealtnägija saade, kus Tallinna kesklinna vanem Mihail Korb tunnistas otse sõnu, et see olukord, kus Tallinna linn on ise rentinud oma pindasid striptiisi klubidele, on selgelt ebaeetiline. Minu küsimus on, et miks ei ole tehtud midagi selle viimase aasta jooksul, et seda ebaeetilist olukorda lahendada? Vähemalt väliste märkide järgi ei ole näha ühtegi sammu, mis oleks selle aja jooksul tehtud. No, kuidas linn ennast tunneb sellises olukorras, et te ise olete justkui nende striptiisipaaride pidajad? Kindlasti see on mitte eetiline. See on eetikaga ei ole kooskõlast. Aga kahjuks tegutseme mitte tulemalt eetikast, aga õigusaktidest. Striptiisiklubid kui sellised Tallinna vanalinnas, kus on meie kultuuriloo lugu, kultuuriloo häll, kus on meie koolid, palju õpilasi, ainuks meie koolis on ligi 1100 õpilast, siis üldises pildis loomulikult see ei tule sellisele noorte kõlbelisele moraalile kasuks. Thank you.
minu arvates on Tallinna vanalinnas toimuv vägagi põhimõtteline küsimus. See ei puutu ainult meisse kui tallinlastesse, see minu arvates puutub igase Eesti Vabariigi kodaniku. Kuidas me väärtustame oma kultuurilist pärandit? Kas me mõistame seda väärtust, mis meil on pärandatud meie esivanemate poolt? Ja kas me oskame seda hinnata? Et sellest aspektist vaadates on ju tegemist lihtsalt inimkaubandusega. Ja kogu seda nähtust mitte ainult nende klubide raames, vaid ka no, suur osa Tallinnas aset leidvast turismist sellisel kujul, no, minu jaoks lahterdub otseselt inimkaubanduse alla, no, nende turistide eest, kes tegelikult on nagu külalised päriselt või keda päriselt huvitab, kes on tulnud Tallinnas sellepärast, et see on UNESCO kultuuripärandi linn, et mis siis nagu sellest pärandist siin näha on. Ja selles kontekstis on lihtsalt piinlik ja laste ees on ka muidugi piinlik. Sest see kõik on nagu, noh, see kõik siis liigitub nagu asjade hulka, millest nagu ei räägita, aga mis nagu kogu aeg on. Ja kui me mõtleme striptease klubide fenomenile, siis me teame, et tegelikult seal ei ole piiri ka prostitutsiooniäriga. Ja prostitutsiooniäri ja striptease-äri enamasti veavad just nimelt kriminaalse taustaga ringkonnad. Nii et see, mis tegelikult toimumas on, on mitte üksnes kultuurilise kliima halvenemine, vaid ka tegelikult kuritegeliku maailma imbumine siia samma meie armsasse Tallinna vanalinna ja selle hõivamine. No võiksime küsida, millises kaalutlustest lähtudes rendib Tallinna linnavalitsus dominiiklaste kloostri vastas pinda stripiklubile. Jah, stripiklubile, sõna kõige otsesemas mõttes. Ja siin teisel pool on siis Eesti kultuuri vara keskajast viljastanud kloostri kompleks. Hea küsimus Tallinna linnavalitsusele. Ma ei usu, et meil Poolas võiks selline asi aset leida. Ja no, see või see õhkkond on muutunud sellest ajast peale, kui see asutus on siia tulnud. Selline meelelahutus ja lõputus, paheline lõbustuskultuur, et see on nagu viimased paari kolme aasta jooksul nagu plahvatuslikult paisunud. Et see tähendab seda, et see seab väga olulised kohustused ikkagi inimestele, kes tegelevad haridusega, kes tegelevad kultuuriga, et see tähendab seda, et kuskil on keegi mingil ajal maganud, et selline plahvatus on saanud tekkida ja nüüd tuleb üles ärgata. See on meie tahteakt, me ei saa seda aksepteerida neutraalselt, ütleme, et asjad lähevad nii iseenesest paremuse poole. Iseenesest ei lähe asjad paremuse poole, kui me vaatame seda, mis meie ümber toimub. Tallinna vanalinna näol on meile antud hoida suurepärane kultuuriline aare. Meid eristab matsirahvas see, kas me suudame seda aaret väärtustada või mitte. Käärgem käised üles ja koristagem see linn lagast puhtaks.